Jadi kan ado sabagian urang ko dunsanak mangecek, kalau padusi mancari beko ko tu manyanangan laki ko keceknyo, mangalangkang laki ko, kalau padusi lo ko mancari bini cari a guno laki ceh. Itu salah tu den kecek mah. Aden mangko mangecek dunsanak, kalau pandai-pandai bini ko mancari pitih wak den kecek nah. Supayo baa, supayo ijan gamang wak, katiko ndak ado laki beko ko buruak disabuik ko nak bacarai mati, mancari duit, maningga se laki wak ko. Awak ndak ado pandai mangancik pitih tu. Apo ka di duit anak? Kok iyo dunsanak wak kayo. Nan buruak disabuik calai ko bacarai, iduik ko apo inyo batino lain beko dunsanak. Tu apo nan kapegangan wak lai? Ha, ndak gamang iduik kalau ndak mandai mancari. Ijan bangga lo beko, deh, awak disuruahnyo resign di laki wak, keceknyo kan. Ijan bangga lo ko ndak ado pandai apo-apo, kalau lai serap ko ado skill wak ko untuak mancari pitih ko dunsanak den kecek bana ko. Jadi awak ndak gamang doh. Pai bana laki wak, maningga bana laki wak ko, bacarai mati, bacarai iduik ko ndak gamang wak doh. Jan bangga lo lai beko mangecek an ko. Oh, tu a guno laki tu. Kalau awak lo kan cari pitih, bukannyo a guno laki, laki yo guno cari nafkah. Nan awak ko untuak manambah-nambah den kecek bana. Kadang ndak lo manangkok nan den kecek tu. Aden kan kok dapek. Kok dapek laki urang kayo yo lah beko. Inyo nan kayonyo beko. Mati ko bangkruik ko. Tu japuak ka ma iduik nan anak bisuak kalau buruak disabuiknyo bacarai iduik, bacarai mati ko. Jan mangecek nan elok, nan apo, banyak lah kecek e beko dunsanak ko. Mangecek nan iyo-iyo nyo tibo e, kalau awak padusi ko pandai-pandai jadi pitih, pandai-pandai manabuang. Buruak disabuik ko, pai se nyo beko jo batino lain. A nan ka dapek dek awak, yang kuiknyo aratonyo, tu awak ka manga ndak pandai mancari pitih. Lain disabuik urang, lain tu tanggapannyo. Pai kan iyo bala tu ah. Den aja nan elok, ndak iyo taja tu. Kadang aden suka parak, marambah parak kan pandai den sanak, pak den sanak ko ah. Ndak ado miliah-miliah karajo ko pitih masuak. Ha. Ni tarang ah tu bala. Ko cek lai yo den agiah tau ko ah, bagi laki-laki ko ah, ha, yang lah bacarai jo bininyo ko, apolah musabab masalahnyo, pokoknyo bacarai jo bini, adonyo maningga anak yo. Tu tanggung jawab tu harus paralu diagiah tu pitih tu anak tu, ulih jaleh tu. Ha, ijan indak bantuak lango ijau lo ko ah, kamari monggo, kamari anggo, maninggakan panyakik den kecek bana. Ha, sudah bacarai ko jo bini ko, anak wak batalantarkan sajo, ndak amuah magiah biaya pitih doh. Sampai inyo manikah beko ko tu tanggung jawab awak magiah nafkah. Tu lai tarang den kecek untuak ka laki-laki model itu tu. Kini banyak laki-laki dah mantak tu asa bacarai jo bini ko ah. Aku mintang-mintang bini ko lah balaki jo urang lain ko ah. Ha, ndak amuah nyo magiah pitih balanjo doh untuak anaknyo, manafkahan anaknyo ko ah. Untuak sakolah anak, biaya kaparaluan anak tu. Tu ah laki-laki bantuak itu ndak tanggung jawab tu lo, samo jo lango ijau tu den kecek bana tu ah. Lai tarang ah tu laki-laki bantuak itu lah bacarai anak jo bini tu, anak tu tetap anak. Indak ado doh kalau mantan bini yo doh. Tapi kalau mantan anak ndak ado doh, den kecek bana tu, tanggung jawab tu paralu tu. Baa bana lah ko buruak parangai bini tu, ha? Nan anak ko harus biayai tu sakolah e, iduik e. Aku indak. Asa lah ka bacarai beko ko ndak amuah magiah biaya anak lai tu. Tabaa lo kadang pitih bali indak pindak apa. Ceke bana ka anak tu ah. Itu tanggung jawab sampai akhirat itu sanak den kecek bana ka laki-laki baitu. Ijan bantuak lango ijau lai. Ku indak amuah nah bantuak itu tu, nampak dari laki-laki kini indak tanggung jawab, asa lah bacarai jo bini ku sanak lah. Magiah balanjo anak, ndak amuah ado ceke sakulik kariang untuak sakolah anak e, untuak balanjo anak e. Sampai manikah anak ko, sampai lapeh ko beban wak ko, itu harus magiah biaya untuak anak lah tu. Ini kecek salah bana ko laki-laki bantuak itu ah tu, bantuak lango ijau maingguak magiah panyakik se kurang. Cah kamari monggo, cah kamari monggo, maningga anak, maningga anak. Magiah biaya balanjo untuak biaya anak, ndak amuah doh. Mambuek anak se nan pandai tu den kecek bana tu ah. Tolong tu yo, kalau untuak laki-laki jantan bantuak tu lah bacarai jo bini wak. Kok lah laki bana wak tu, tanggung jawab wak ka anak tu harus dipenuhi tu. Sekolah sadoalahnyo. Ko den kecek bana ka laki-laki bantuak tu. Lai tarang ah tu. Ka batino nan surang ko sanak lah acok, alah banyak kali den mambuek konten, mambuek video ko ah. Untuak batino nan surang ko ah, nan gata, nan suko ka punyo urang ko ah, alias pelakor ko ah, kan lah den kecek baulang-ulang. Manga sanang kalian ka punyo urang, abo bakecek kan, atu baa nyo ndak amuah tu model tu ka wanita lain, bininyo tu buruak, ndak amuah bakameh, ndak amuah manggaya nyo, ndak itu doh piak lah jaleh di kau tu, tu den kecek bana ka pelakor ko ah. Lah muak den tiok sabanta urang mamintak mambuek konten pelakor ko ah. Ijan digaduah punyo urang, ijan suko bana mancuekkan rumah tanggo urang. Alih jaleh di kau tu, kalau urang-urang bantuak itu tu ya, karmanyo pasti berlaku. Sudah kau ambiak punyo urang ko ah. Sabanta lai punyo urang tu kau ambiak tu lah jaleh. Paja nan ambiak tu basyukur ni ka Tuhan tu sanak ah. Den kecek bana, alah ditunjuak ni Tuhan sia nan jantan ko ah. Berarti jantan tu ndak elok kanyo. Ijan bangga-bangga lo kau lai. Nan pelakor ko, ko ah bangga kalian ko bisa maambiak laki urang. Sanang kalian laki urang tu banyak, nan lain banyak, nan bujang banyak, nan duda kalian. Nan suko sakali jo punyo urang, itu namonyo maliang tu. Pancilok, pancilok urang, pancilok laki urang, maliang urang. Lah nan acok nan kecek kan. Patang lah den buek lo undang-undang tu untuak suntik mati, untuak pelakor ko cek. Indak jo tau doh. Ha, itu jo karajonyo, itu jo nan dilapori dek urang. Sanang bana manggaduah rumah tanggo urang ko ah. Kini ko seputaran rumah tanggo den bahas ko sanak, bini, laki, ako pelakor lai ko. Den kecek bana, banyak na urang nan manyumpah-nyumpah pelakor. Banyak urang banci ko, ndak sanang iduik urang sanak. Dipiciak badan ko dulu, ko sakik ndak ko, indak den pakuak di ko, ko lai ndak tarang ah di utak tu dulu, den kecek bana. Ndak paralu manggaduah rumah tanggo urang doh. Ah, kok buruak eh, kok baa bini eh, kok salahnyo di rumah tanggo ko dunsanak yo. Ado kekurangan, ado kelebihan, baiak bini, baiak laki. Ah, itulah guno-guno saling melengkapi ko, banyak lo laki-laki nan jantan nan surang ko, yo baburak-burak bini ka paja padusi ko. Ah, kecek lah bini ko, iko sagalo macam. Ah, buliah baa, supayo baa, kalau indak amuah ang jinyo dah doh, wang antaan ka rumah amaknyo. Amak jo apak tu bisa jo bagian makan lai. Inyo dapek elok-elok. Ah, pulang lo elok-elok, jan disakiti jo anak urang leh. Pelakor samo tu nyo ulek bulu gata-gata, baduo basobok-sobok tu lah den kecek bana, pelakor den sumbek ka talingo tu bana. Jan dilawan jo laki urang, jan lawan jo laki urang, awak nan ka taniayo iduik awaknyo. Andak jo manangko di utak tu doh lah, den sabuik kan lambuik susu untuak maminum den agiah-agiah racun mancik, indak jo doh. Ha? Atu ka dipanga mangicek lai ko nan ka sanang ka laki urang ko ah. Ah, baa bangga kalian maraso cantik, maraso baa murahan kalian tu lai jaleh tu. Bakicek nak awak kanai kicuah ni, dikiceknyo nyo lah apo, nyo lah duda lah bacarai. Ah, tolong ditanyo ka sanak-sanak di tetangganyo, iyo lah bacarai bana, kalau iyo bacarai nyo mintak surek carai eh. Kalau bana ko ah, kalau padusi nan takicuah laki-laki mangiceknyo lah bacarai, ta mintak surek carai ang ma ko ah. Bakicek bantuak itu. Dak paralu doh jamuah takicuah ke bantuak entah itu lah kicek bana ko ah. Banyak tu, banyak urang tu pelakor kanai sumpah. Kadang kiceknyo, apo baa lai tu awak kanai kicuah di uda tu, cek uda tu ngicek lah bacarai jo bininyo. Salah tu. Awak tu yang nak teliti, bisa caliak bana urang dulu yang ngicek-ngicek carai bini, baburuak-buruak bini. Kalau awak laki-laki bantuak itu tu, nyo itu karajo tu nyo. Bisuak lah nikah jo awak tu buka. Ah, inyo nan ka padusi lain nampak tu ah. Nampak kan nyo mangkilek, paho ke gak mangkilek, sek kuah. Alah, ndak turun naiak lo jakun nyo mancaliak tu. Alah, kicek taranga tu untuak padusi-padusi yang calon-calon palakor kuah. Ah, tu ubah lah tu, lai jaleh tu. Banyak bana disumpahan urang ko, salamo iduik ko doh. Nampak tu ado sosial media urang pelakor-pelakor tu sumpah urangnyo. Jan bangga lu kalian lai. Ko lah tabik singa deh, lah latiah memang kuah, lah muak deh lai. Ko den gilik gadih muntak ko lai. Taranga tu, bala.